Loh, umroh di sini lagi. Lah terus warung nasinya siapa yang jagain? Ngapain warung jagain? Emang warungnya mau kabur? Ikan enggak? Itu mau cocok ikannya buat sampean. Ikan apa, Bu? Ikan bawel. Bu, saya mau nyari ikan lele. Ada? Ada. Lele pun genggam. Mau? Ikannya seger-seger, Bu ya? Ya seger mas, baru selesai mandi. Enggak, kok bisa segernya bertahan lama gitu loh, Bu? Dikasih es mas. Es apa? SD, SMP, SMA. Pelanggannya banyak, Bu ya? Iya banyak. Dari mana aja pelanggannya, Bu? Kebanyakan ya dari rumahnya ke sini. Ya, itu sih udah tahu, Bu. Oh, ngedan.